Baba uSikhosana, siyakubingelela. Yebo baba wami ohlonipheka. Ye, akusitshele uSikhosana mbani? Usikhosana yini? Hey, yo lo baba bafetha. Yo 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 bafethu, Sikhosana ungaphindi uze la. Siyazi ukuthi uSikhosana, sesibuza, it's a figure of speech. Yo. Hayi hayi Sikhosana, ungaphindi uze kithi, hayi. Nasekugcineni nanesibindi, uyabona sebathi nawe uthi eh. Yo. Yo, hayi akaqala bona ubaba dom kanje. Yo Sikhosana, hayi thina ungasahambi ndawo, hayi ungasahambi nathi, hayi mshiyeni. Hayi bamkhipha amabhetri, ayikho letha. Yo yo yo, hayi hayi ningasamphakeli, hayi fok usuthi lona, hayi hayi hamba, hayi sowudlile wena.